Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa kharaja minal hamami marratan fa a'tal hamami malan katsiran. Wa kharaja, dan keluar Imam Syafi'i, minal hamam, daripada hamam, marratan, suatu kali. Hamam itu kamar mandi, mana? Hamam itu kamar mandi. Suatu hari Imam Syafi'i keluar dari hamam, kamar mandi. Fa'a'tal hamami, lalu Imam Syafi'i memberikan kepada hamami. Hamami itu petugas kamar mandi di Dabit. Petugas kamar mandi. Kenapa? Sampai sekarang, benar, yang namanya di Jazirah Arab, apa di Mekah, iya, itu banyak hamam. Hamam itu kamar mandi. Dan setiap kamar mandi itu ada penjaganya, petugas penjaga kamar mandi. Nah, lalu Imam Syafi'i masuk ke kamar mandi, keluar, lalu memberikan kepada penjaga kamar mandi ini malan kasiran, harta nang banyak. Paham salah? Jakanya kita di sini, nah, banai, ka kamar mandi itu bayar 5.000, ini meunjuki duit berjuta-juta. Hanya sekadar masuk kamar mandi. Paham, Ri? Imam Syafi'i memberikan kepada petugas kamar mandi malan kasiran, harta nang banyak. Ini menunjukakan bahwa Imam Syafi'i kada sayang lawan harta. Lamun kita, Ri ai, ka kamar mandi handak gratis. Bila kada ditawar, ke kamar mandi 5.000, handak ditawar 2.000 aja mang lah, jar. Macam-macam tu, padahal duit di tangan amas sin banyakan. Padahal mobil mewah. Saking napa? Saking hubud dunia ngarannya. Ditunjukakan oleh sifat bakhil. Iyo, Imam Syafi'i. Dulu mana ya? Dulu. Almarhum Guru Sekumpul. Tukang urut mana? Tukang urut mauruti sidin. Kita beurut paling 50.000, mungkin banyak sudah ya. Unyu sini amplop pun sin banyak kan. Kada nang 100, 200 ribu, kada, jutaan. Beurut jutaan. Unyu pikir. Ayo. Tapi Imam Syafi'i memberi tukang kamar mandi ja malan kasiran. Ada lagi kejadian salah. Wa saqata sautuhu min yadihi marratan. Suatu hari saqata, gugur, sautuhu, cemeti Imam Syafi'i. Bahasa kita tongkat cemeti. Di Dabit tu, sautuhu tongkat cemeti. Bukan asa biasa. Kalau asa tu tongkat biasa. Ini sautuhu tongkat cemeti. Paham, Ban? Ada tongkat nang kaitu, nih. Ada tongkat komando. Tongkat tu ada tongkat komando nang kaya Kapolres, kaya Kapolda tu ada banar tongkat nang ada tu. Tu tongkat komando ngarannya tu. Ada tungkat cemeti kada panjang, kada, handap aja, handap aja. Tutup. Suatu hari gugur. Gugur tungkat cemetinya Imam Syafi'i. Ada nang maambilakan mana? Farafa'ahu insanun ilaihi. Farafa'ahu, kemudian maangkatkan, hu akan itu tungkat, insanun oleh seseorang manusia, ilaihi kepada Imam Syafi'i. Ambilakan orang, guru, tungkatnya pun pian, tungkat cemeti. Hara maambil tungkat tu ya. Fa'a'tahu jazaan alaihi khamsina dinaran. Fa'a'tahu, lalu Imam Syafi'i memberi lawan orang nang maambilakan tongkat cemeti ini, jazaan alaihi, sebagai balasan atasnya, khamsina dinaran, 50 keping emas. 50 keping emas. Paham? Ya Allah, kada sedikit 50 keping. Amas ni dinar, paham lah, Ri? Dinaran, bukan dirham. Bila dinaran itu emas. 50 keping emas, nah, emas. Duit dinar. Cuma maambilakan tongkat dibari Imam Syafi'i 50 keping emas. Berapa juta weh ini? Beratus-ratus juta ari amun wayah ini. Ya Allah, Imam Syafi'i. Saking dunia kada berharga dalam pandangan Imam Syafi'i. Nampak dalam pemurahnya. Habis, lalu ujar musannif, wa sakhawatu Syafi'i rahimahullahu ta'ala asyharu min an tuhka. Kepemurahan Imam Syafi'i atau pemurahnya Imam Syafi'i asyharu, sangat masyhur. Min an tuhka, daripada diceritakan. Bahasa kita, tanpa dikisahkan pun kemurahan Imam Syafi'i ini masyhur. Lamun kitu, selehai, kita harus membaca kitab Manaqibus Syafi'i karangan Imam Baihaqi dua jilid. Wah, ini khusus banar. Manaqibnya Imam Syafi'i khusus dua jilid nang membicarakan. Untuk apa? Nih, untuk mengetahui sakhaun Syafi'i. Kada ada banar kita kitab banar. Isinya kada bisi kitabnya. Ada kitabnya kada kawa nukar jua. Di sini kadada orang bejual jua banar. Nah, nang dimaksud suatu saat, apakah duit ada ini, ada nukar kitab Manaqibus Syafi'i, manaqibnya Imam Syafi'i. Nah, dalam kitab Manaqibus Syafi'i inilah nang rancak diambil oleh orang Wahabi perkataan Imam Syafi'i berkaitan dengan tasawuf. Ujar Imam Syafi'i, "Aku kada mengetahui orang nang belajar tasawuf pagi kecuali sore hari jadi bungul." Siang jadi bungul. Itu dipotong banar. Dipotong. Sambungannya masih ada dari kalimat itu. Yang penjelasannya adalah orang nang jadi bodoh belajar tasawuf, belajar pagi, siang sudah jadi bodoh. Kenapa? Karena menghilangkan syariat. Nang ninih nang dibenci oleh Imam Syafi'i. Tapi inya banar membawa dalil, ini kitabnya Imam Baihaqi, perkataan Imam Syafi'i. Kita nang kadada beisi kitab Manaqibus Syafi'i, nang alim kada menjelasakan, rasa iya ai sudah. Iya di kitabnya, kitab Baihaqi ini jar Imam Syafi'i, padahal itu bajakan. Dibajak oleh Wahabi, dipotong oleh Wahabi, sambungannya masih panjang. Nah, masih banyak kitab yang membicarakan tentang Manaqibus Syafi'i. Tapi sudah cukup lengkap banar kalau kita membaca kitab Manaqibus Syafi'i karangan Imam Al-Baihaqi. Dua jilid. Habis. Wa ra'su zuhdi as-sakha'u. Wa ra'su zuhdi, dan pokok, asal makna kepala. Kepalanya zuhud tu yaitu pemurah. Bahasa kita, pokoknya zuhud itu yaitu pemurah. Bila kada paham pokok mana sumbernya barang. Sumbernya zuhud itu ya pemurah. Inti daripada zuhud itu ya pemurah. Bila orang pemurah berarti zuhud lawan dunia. Bila orang pemalar berarti hubbud dunia. Kada ngalih-ngalih. Ngalih-ngalih. Siapakah? Bila inya pemalar, berarti hubbud dunia. Jangan membaca kitab zuhud, jangan kisah zuhud, buktinya kadada. Nah, nini kam nang benar nang ngalih kam, nang rancak aku tu ngalih banget. Napakah, napakah ngalih banget benar. Kenapa? Dalam sebuah kitab banar ada kalimat nang selalu teriang-iang aku banar di telinga. Napa? La yambagi li syakhsi ayyatakallama bi syai'in illa ayya'mala bihi wa ayyazuqa bih. Yo, salah. Seseorang kada layak, kada pantas membicarakan sesuatu apapun kecuali inya sudah gawi. Ikam kada perlu bekisah kaya apa sik mun kada suah. Kada suah merasa, jangan memandir nitu. Ikam belum maamalakan amalan, belum merasakan amalan, handak maunjuk ka urang, dimapa bapikir. Paham? Ini urang bahari tu mana Syekh Abdul Qadir kan mulai pengajian bicara takdir langsung diuji Allah Ta'ala. Jangan bicara takdir aja, buktiakan. Timbul ular gugur banar, tuh gugur. Ular gugur nang berbisa tu. Murid bukahan berataan, sidin kada. Sidin kada. Nah, masuk. Masuk ke dalam sini mana? Masuk keluar dari sini. Bukah ai lagi. Paham kada? Karena saat itu Syekh Abdul Qadir Jailani bicara takdir. Lamun kadada takdirnya dipatuk ular, kada akan dipatuk ular. Kada perlu bukah. Kada perlu bukah. Ina orang bahari tu selain bepikir bicara nini, busi aku kana nini, kayapa nini? Nah, kita ni asal, bahasa kita asal ceramah aja, ri ai, ri ai banar. Asal ceramah aja udah tahu seorang merasa kah suah kada apakah. Nah, ada suah. Ikam tahu akan orang ri ai, mun pandir kawin, seorang kawin kada. Iyalah, Rahmat. Ini kam orang kawin, ini kam babini lah, jar, bulik ka guru aja dah, kalau ada ngaradau ngarannya. Maamalakan kada, marasa kada. Kada layak kita membicarakan sesuatu nang kita sendiri kada bisa, kada pernah manggawi, dan kada pernah merasakan. Bicara zuhud baapi-api, tapi pemalar. Tu kan aneh. Coba ikam salah. Belajar kitab sing tinggian. Bahasa kitab tinggi apa ngarannya belajar tasawuf tu nih. Belajar kitab hikam. Tapi pemalar. Uma, lucu. Aneh bin ajaib. Aneh bin ajaib. Orang belajar kitab tuh sudah melewati daripada zuhud, paham lah? Karena bicaranya bukan zuhud lagi, sudah liwat daripada zuhud. Lamun belajaran aja tuh gampang. Kalau baagak, wah, aku belajar kitab ini, belajar kitab ini. Jangan kam, hati-hati ri kam. Hati-hati kam. Nah, jadi wa ra'su zuhdi as-sakha'u, pokok daripada zuhud itu yaitu pemurah. Li'anna man ahabba syai'an amsakahu wa lam yufariqhu. Li'anna man ahabba syai'an, karena bahwasanya orang yang mencintai sesuatu, amsakahu, maka pasti dia menahan sesuatu itu karena inya cinta. Maulah monjok? Nah, mun kada mau monjok tuh sayang ngarannya. Ini duit banyak kada ditahan, kada mau monjok, berarti sayang lawan duit ngarannya, berarti hubbud dunya. Walam yufariqhu, dan tidak membagi-bagi ia hu akan itu sesuatu. Fala yufariqul mala illa man saguratid dunya fi ainihi. Fala yufariqul mala, maka tidak membagi-bagi akan harta kecuali orang nang kecil dunia itu dalam pandangannya. Orang nang kawa pemurah itu solai orang nang memandang ini kada apa-apa jua. Kada ada benilai banar. Kita ini benilai kada? Iya, sayang tadi. Iya, itu cinta. Wa huwa makna zuhdu, dan itulah makna zuhud. Zuhud itu dunia dalam pandangannya kadada nilainya, habis ai. Jadi kada disayanginya, inya kada bernilai, kada berharga. Lamun ada beriakannya ai, kadada jua nilainya nih. Uma ya Allah, kini orang zuhud, makanya wali banar. Wali kan. Nah, nang kaya ini kam cara maukur diri, bukan ilmu kita. Itu ada banar di dalam kitab Sirrul Asrar ngarannya, karangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Orang bila handak tahu maukur dirinya ini adakah nilainya di sisi Allah atau bapangkatkah kadakah, itu kada ngalih. Satu, sejauh mana inya menjauhi dunia. Bukan saapa inya banyak baca Quran, kada. Soalnya sejauh mana inya hatinya jauh dari dunia. Bila hatinya jauh dari dunia, berarti dekat lawan Allah. Paham salah? Biar ikam nang sehari 10 khatam Quran, tapi hubbud dunya. Tapi hubbud dunya, adalah inya bernilai di sisi Allah, Pak? Kada. Kada. Ini satu, handak maanu toh, handak, oh, aku nih ada kada, seja ada kada di sisi Allah, baharaga kah kada kah? Saapa kita lawan dunia? Nang kadua, saapa kita ingat lawan Allah? Kita ingat lawan Allah ni saapa? Apa kita sehari semalaman setiap detik ingat Allah, atau kita ini hanya sembahyang aja kan itu kada ingat Allah Ta'ala. Artinya sembahyang sambil menghayal. Nah, sini kita maukur banar sejauh mana hati kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dua ukuran diri kita ada kadanya bernilai di sisi Allah. Habis. Kemudian, ويدل على قوة زهده وشدة خوفه من الله تعالى واشتغال همته بالآخرة. ويدل, dan menunjukkan, على قوة زهده, atas kuatnya zuhud Imam Syafi'i, وشدة خوفه من الله, dan kuatnya takutnya Imam Syafi'i kepada Allah, واشتغال همته بالآخرة, dan sibuknya himmah, pikiran dan keinginan Imam Syafi'i terhadap akhirat, menunjukkan atas itu ma keterangan. روي, yang diriwayatkan, أنه, bahwasanya, روى سفيان ابن عيينة حديثا في الرقائق. Meriwayatkan oleh Imam Sufyan bin Uyainah. حديثا, satu hadis. Sufyan bin Uyainah ini gurunya Imam Syafi'i dalam bidang hadis. Termasuk Imam Sufyan Suri. Karena yang lewat sudah dijelaskan Sufyan itu dua. Ada Sufyan Suri, ada Sufyan Uyainah. Dua-duanya gurunya Imam Syafi'i. Dua-duanya ahli hadis. Dua-duanya ahli hadis. Nah, lalu dalam pengajian, Imam Sufyan ibnu Uyainah meriwayatkan sebuah hadis. Hadisnya في الرقائق, masalah raqaiq. Apa raqaiq? Ada ngaran kitab banar, ngaran kitab judulnya Az-Zuhd war-Raqaiq. Raqaiq ini adalah kelembutan-kelembutan. Sesuatu nang rekah. Raqaiq tu cerita atau hadis yang berkaitan tentang kehalusan hati, kelembutan hati nang menggetarkan hati. Nah, Imam Sufyan ibnu Uyainah meriwayatkan hadis masalah ini. Tapi kada dikisahkan hadisnya. Kada dikisahkan. Nang jelas hadis itu. Nah, Imam Syafi'i hadir dalam pengajian itu, فغشي على الشافعي, maka dipingsankanlah atas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i saking bergetarnya, saking hati itu sidin lembut halusnya, sidin pingsan mendengar hadis tentang raqaiq, kehalusan-kehalusan hati, kerekahan hati. Kita jangan pingsan deh, nangis aja itu kada suah. Padahal ini kisah nang menyentuh hati. Paham? Banyak hadis sebenarnya kisah nang menyentuh hati tentang kehalusan hati. Kenapa kita kada tersentuh? Bisanya cuman guring belajar. Ini kisahnya, ini kisah menyentuh nih. Kenapa kadada reaksi di hati kita? Imam Syafi'i pingsan. Ri ai, saking hati sidin itu takutnya kepada Allah, saking hati sidin itu arahnya ke akhirat, bukan ke duniawiyah. Faqila lahu qad mata. Faqila lahu, maka dikatakan orang lahu baginya qad mata, sungguh mati Syafi'i. Wajah orang mati Syafi'i itu masih pingsan lawas kada sing garakan, dipadahakan orang mati. Guru, tu Imam Syafi'i rabah, mati saku guru ai. Jadi ijar Imam Sufyan ibnu Uyainah, faqala Sufyan ibnu Uyainah, in mata faqad mata afdalu zamanihi. In mata, jikalau Syafi'i mati, mata, maka matilah afdalu zamanihi, orang yang paling hebat di zamannya ini. Orang nang paling afdal di zamannya ini. Kalau memang mati jua, berarti kita sekarang kematian orang nang paling afdal, orang nang paling hebat di zaman ini. Padahal gurunya ri ini nang baucap. Ada kita cerita-cerita raqaiq, adalah hati kita, tuan guru nangis kita, ada, ada. Ini orang benai cerita ini menunjukakan ma'rifat, benar ma'rifatnya Imam Syafi'i. Wa ma rawa Abdullah bin Muhammad Al-Balawi. Yang kedua, keterangan yang meriwayatkan oleh Abdullah bin Muhammad Al-Balawi. Qala, berkata ia, ujar Abdullah bin Muhammad Al-Balawi, kuntu ana wa Umaru ibnu Nabatah. Aku adalah aku bersama Umar bin Nabatah julusan. Duduk. Dudukan. Dudukan ini nguya orang kada nih. Biasa orang-orang bilanya dudukan itu nang dibahas itu natazakarul ibada wa zuhad. Kami bermuzakarah, bepandiran orang-orang nang ahli ibadah dan orang-orang zuhud. Bahasa kita wahini banar nah kaitu nah, solah ai. Kam dudukan di kios nang dipandir orang, orang-orang nang ahli ibadah, si Pulan tu tuan guru, oh itu apit. Oh si A tu nang zuhud, ini, wah ngisah itu aja banar. Kada nang ngisah-ngisah, bahasa kita kisah orang wali ja, kada kisah bola. Ni hanyar mulai duduk dah, iya pulang jar ni Piala Dunia pulang jar Jekrin ini, iya dah. Kan belum apa-apa sudah Piala Dunia nang dipandir. Bila sudah bola apa iyanya? Dah. Ada orang natazakarul ibad atau ubad wazuhad. Ubad lah, bukan ibad. Ubada wazuhada. Kami bermuzakarah ubad. Abad boleh jua banar. Itu masalah nahu aja. Ubada wazuhad, orang-orang yang ahli ibadah dan orang-orang zuhud. Kami bekisah orang abid, orang zuhud. Akhirnya sampailah faqala li Umar. Maka berkatalah terhadapku, ujar Abdullah, berkata lawan aku Umar bin Nabatah. Ujar Umar bin Nabatah, "Ma ra'aitu awra'a wala afsaha min Muhammad ibni Idrisa Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu." Ujar Umar wan Abdullah, "Dul, setelah aku, kita telaah ini orang nih, kam tahulah, kadada nang aku lihat sekarang ini manusia nang lebih wara. Ma ra'aitu, tidak ada aku melihat awra'a yang paling wara, wala afsaha, dan tidak ada yang paling fasih min Muhammad ibni Idrisa Asy-Syafi'i, daripada Muhammad bin Idris bin Syafi'i. Dada. Sekarang ini manusia nang paling wara tu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sekarang ini manusia nang paling fasih Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sekarang ini manusia nang zuhud Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kharajtu ana wa huwa wal Harsu ibnu Lubaidin ilas Safa. Aku sendiri nang maalami. Aku keluar, wa huwa, dan bersama Imam Syafi'i. Wa huwa tu wa huwa Syafi'i, ana wa huwa, aku keluar, wa huwa, dan dia, dia Imam Syafi'i, wal Harsu ibnu Lubaidin, dan Haras bin Lubaid. Kami keluar ila Safa, ke Safa. Safa napa, Ban? Ya, Safa di Makkah lah, ke Gunung Safa. Wa kanal Harsu, adalah Haris bin Lubaid ini, Haris bin Lubaid ini tilmizan li Shalihil Murri, murid Syekh Shalih Al-Murri. Nah, lalu di Safa ini benar, faftataha yaqra'u. Maka mulailah si Haras, muridnya Syekh Shalih ini, yaqra'u, membaca ayat. Karena orangnya bagus suara. Wa kana hasanas sauti. Adalah Haras ini bagus suara. Apa yang dibacanya? Faqara'a hazihil ayata. Dia membaca ini ayat. Hadza yaumul la yantiquna wa la yu'zanu lahum faya'tazirun. Itu aja nang dibaca, tapi suaranya bagus. Hadza yaumul la yantiquna wa la yu'zanu lahum faya'tazirun. Harai kam, ujar anu Umar, fara'aitu Syafi'iyya rahimahullah, aku lihat Syafi'i qad tagayyara launuhu, sungguh berubah warna muha, pucat. Qad tagayyara launuhu, sungguh berubah warna muhanya, dalam kurung pucat. Waqsya'arra jilduhu, dan terangkat, merinding kulitnya. Wattaraba ittiraban syadidan, dan bergerak badannya, gerak yang bersangatan. Nah, bergerak lah. Ni Imam Syafi'i ni bergerak, muha pucat tu nah. Hara pingsan. Pingsan. Wa kharra maghsyiyan alaih. Dan tersungkurlah hal keadaannya pingsan Imam Syafi'i. Pingsan. Mendangar ayat ni pingsan. Ya Allah. Ayo. Ayat ini kisah napa salah? Wah, ayat ini kisah banar. Di hari kiamat itu mereka tidak bisa lagi berbicara dengan lidah. Karena semuanya jujur. Kalau hanya dengan lidah, manusia bisa berdusta. Paham? Nang ngaran bibir kita ini bisa berdusta. Di akhirat itu kadada lagi diizinakan bagi mereka ini dan itu. Di situlah lalu mereka ini dimaafkan, oh, kadada lagi. Ulun karena kaini-kaini ini, ayo sudah, maaf terlambat, mau ilasan ini, ya sudah, faya'tazirun, dimaafi. Ada kena saatnya nang kada dimaafi. Itu di hari kiamat, kadada lagi uzur. Nah, Imam Syafi'i ngerti banget ini banar. Menjiwai, merasapi, menganaakan lawan diri. Uma ya Allah, pingsan sidin. Falamma afaqa, ketika beliau sadar. Falamma, maka ketika afaqa, sadar Imam Syafi'i, ja'ala yaqulu, jadilah Imam Syafi'i berkata, "A'udzubika min maqamil kazibina wa i'radil ghafilina. Allahumma laka khada'at qulubul arifina wa zallat laka riqabul mushtaqina. Ilahi habli judaka wa jallilni bisitrika wa'fu an taqsiri bikarami wajhika." Begitu sadar Imam Syafi'i membaca, "Ya Allah, a'udzubika min maqamil kazibin." Aku berlindung denganmu dari makam orang yang pendusta. Berlindung denganmu daripada bibir lidah yang bisa berdusta ini. Wa i'radil ghafilin, aku berlindung denganmu daripada berpalingnya orang yang lupa. Allahumma laka khada'at qulubul arifin. Ya Allah, terhadapmulah tunduk semua hati orang yang ahli ma'rifat. Wa zallat laka riqabul mushtaqin. Dan hina bagimu semua pundak orang-orang yang rindu kepadamu. Ilahi, wahai Tuhanku, habli, berikanlah kepadaku, judaka, akan kemurahanmu. Wajallilni bisatrika, muliakanlah aku dengan tutupan, dengan tutupanmu. Wa'fu an taqsi, maafkanlah dari ketaksiranku. Bikarami wajhika, dengan kemuliaan zatmu. Sadar, berdoa. Kemudian sudah tuntung mana, summa qala, summa masya. Lalu berjalan pulang. Qala, qala Umar. Summa masya, kemudian berjalan kami, wansharafna, kami pulang. Pulang ke mana? Ke Baghdad. Pulang ke Baghdad. Ini di Mekah, di Safa. Bulikan kami ke Baghdad. Jauh tuh. Falamma dakhaltu Baghdad wa kana huwa bil Iraq wa qa'adtu ala syatti atawadda'u lis-shalah iz marra bi rajulun faqala li ya ghulam ahsin wudu'aka ahsanallahu ilaika fid dunya wal akhirah ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.